Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Archanioł z nieba posłan był, gdy witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej. Witaj, przez którą ja śmieję radość. Witaj, dla której klątwa opuszczona. Witaj, która rana podnosisz z upadku. Witaj, która łez uwalnia rzekę. Witaj, o wysokości pojęcia ludzkich niedostępna. Witaj, głębiną nawet anielskim okiem niezbadana. Witaj, bo jesteś tronem króla. Witaj, bo dźwigasz tego, co wszystkiego dźwiga rzeczy. Witaj, gwiazdo słońce nam ukazująca. Witaj, łono boskiego wcielenia. Witaj, przez którą stworzenie się odnawia. Witaj, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Witaj, oblubienico, dziewicza. Bacząc Najświętsza Panna na swoje dziewictwo, do Gabriela śmiele rzecze, dziwne Twej mowy znaczenie i duszy mojej do pojęcia trudne. Poczęcie bowiem bez męża udziału i macierzyństwo głosisz mi, wołając Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Czekała dziewica z upragnieniem na poznanie niepoznawalnego i rzecze Bożemu słudze, czyż łono moje dziewicze może począć i porodzić syna? Powiedz mi. A on w bojaźni i czci rzekł jej, wołając: Witaj, tajemniczona w niewymowną radę. Witaj, pełna wiary w sprawie milczenia godne. Witaj, któraś przed smakiem cudów Chrystusowych. Witaj, pełna wszystkiego, co o nim jest prawdą. Witaj, drabina, po której
z nieba stąpi. Witaj, moście wiodący z ziemi ku niebiosom. Witaj, cudzie, o którym słuch pragnie z aniołom. Witaj, rano bolesna zadana demonom. Witaj, światłość rodząca w sposób niewymowny. Witaj, któraś nikomu nie wyjawiła jak swej tajemnicy. Witaj, która przekraczasz wiedzę wszystkich mędrców. Witaj, która wierzącym rozjaśniasz umysły. Witaj, oblubienico, dziewicza. Dziewice, co męża nie znała, moc Najwyższego okryła cieniem ku poczęciu, a jej łono nietknięte urodzajną uczyniła rolą dla wszystkich, którzy chcą zbierać zbawienie, tak jej śpiewając Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Elżbietę nawiedzić pobiegła, Panna napełniona Bogiem. Dziecię w łonie Elżbiety zaraz rozpoznały jej pozdrowienie i z radością i skokiem. Tylko zamiast śpiewu wołało do Bogu rodzicy. Witaj, konarze dnia, co nie usycha. Witaj, pole rodzące owoc nieskalany. Witaj, uprawiające rolę rolnika ludzi przyjaciela. Witaj, która nam rodzisz rodziciela życia. Witaj, nim oddająca obfitość zmiłował. Witaj, stole pełne bogactwo jednania. Witaj, bo nam gotujesz łąkę słodkich rozkoszy. Witaj, bo duszą przystań spokojną sposobisz. Witaj, modlitwy kadzidło pachnące. Witaj, całego świata celno pojednania. Witaj, dobroci Boża śmiertelnym życzliwa. Witaj, która śmiertelnym śmiałym przystępem do Boga. Witaj, oblubienico, dziewicza. Falami sprzecznych myśli szarpany jak burzą, chwiał się i gubił Józef. Patrząc na Ciebie, dotąd nietknięta od męża, snuł ciemny domysł o tajemnym związku o nienaganna. Lecz pouczony od Ducha Świętego o tym poczęciu zawołał Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Gdy usłyszeli pasterze aniołów śpiewanie o przyjściu Chrystusa w ciele, pobiegli jak do pasterza, ujrzeli go jak baranka bez skazy. Na łonie Maryi się pas, a oni chętnie śpiewali. Witaj, Matko Baranka i Pasterza. Witaj, zagrodo duchowych owieczek. Witaj, obrono od wilków
Witaj, otworu miary naszej mocna. Witaj, łaski dowodzie jasny. Witaj, która piekło ogałacasz. Witaj, która na stałą przyodziewasz. Witaj, oblubienica, dziewicza. Hen ku Bogu lecącej gwiazdy, blaskiem urzeczeni poszli za nią magowie, a trzymając się mocno niebieskiej latarni, znaleźli w jej promieniach potężnego władcę. I dostępując do niedostępnego, witali go wołając Alleluja. Alleluja, alleluja. I gdy ujrzeli synowie Chaldei na rękach dziewicy tego, co stworzył swą ręką, rozpoznali w nim Pana, choć przyjął na się postać sługi, skwapliwie uczcili go swymi darami, a błogosławionej wołali. Witaj, Matko Gwiazdy niezachodzącej. Witaj, promieniu dnia mistycznego. Witaj, gasząca zarzewie fałszu. Witaj, oświecająca wyznawców Trójcy Świętej. Witaj, przez którą Ty, radni ludzki, wygnany ze swojego władztwa. Witaj, ukazująca Chrystusa Pana ludzi przyjaciela. Witaj, wyzwalająca od pogańskiego bałwochwalstwa. Witaj, ocalająca od brudnych uczynków. Witaj, kładąca kres pogańskiej czci ognia. Witaj, tłumiąca płomień namiętności. Witaj, przewodniczo wierzących po drodze mądrości. Witaj, radości wszechludzkich pokoleń. Witaj, oblubienico, dziewicza. Jakże zmienieni w Boga niosących heroldów, wracali do Babilonu magowie. Spełniając Twe polecenie, wszystkim głosili o Tobie, żeś jest Zbawcą. Lecz pominęli Heroda, głupcy, co śpiewać nie umiał. Alleluja! Alleluja, alleluja, alleluja. Kiedyś Egipt oświecił światłem swojej prawdy, przepędziłeś precz ciemności i błędu. Bożki egipskie, o Zbawco, nie mogły sprostać Twej sile, runęły, a z ich niewoli wyrwani wołali do Boga rodzicy. Witaj, która ludzi prostujesz ku górze. Witaj, która demony strącasz do przepaści. Witaj, głębi depcząca szaleństwo. Witaj, ujawniająca ułudę bałwanów.
świętego pokarmu. Witaj, ziemio Bożej obietnicy. Witaj, miodem i mlekiem płynąca. Witaj, oblubieniczo, dziewicza. Lepszego pragnąc świata i odejścia w wieczność, chciał Symeon opuścić ziemi tej marność. I wtedy dałeś mu się dzieckiem, lecz on rozpoznał pełnię Boga w Tobie i podziwiał mądrość Twoją niewymowną i wołał: Alleluja! Alleluja, alleluja, alleluja. Moc swą zjawiając Twórca nowe ukazał stworzenie, nam, którzy przezeń jesteśmy. Z łona, co nie zaznało nasienia, wyszedł i ustrzegł to łono nienaruszone, abyśmy cud ten znając chwalili je i wołali: Witaj, kwiecie nigdy nie więdący. Witaj, koroną wstrzemięźliwości. Witaj, prawdorze jasny naszego zmartwychwstania. Witaj, ukazująca nam życie anielskie. Witaj, drzewo słodkim owocu poganie wierzący. Witaj, listowie, którego w kwitnym cieniu wielu się ukrywa. Witaj, boś Boże nosiła zbłąkanych przewodnika. Witaj, boś porodziła wybawiciela pojmany. Witaj, Ty, co łagodzisz sędziego niesprawiedliwym. Witaj, przebaczenie niosąca dla wielu grzeszników. Witaj, szato dojrzałości owocony sprawa do mówienia. Witaj, miłości wszelkie przewyższająca pragnienie. Witaj, oblubieniczo, dziewicza. Narodzenie inne i obce naszemu widząc, stańmy się obcy światu, a umysł nasz skierujmy ku niemu. Przez to narodzenie Najwyższy objawił się na ziemi pokornym człowiekiem, pragnąc ku górze prowadzić wszystkich, co doń wołają: Alleluja! Alleluja, alleluja, alleluja. O słowo przebywające w pełni doczesności, Ty nie opuszczasz wieczności swej wcale. Jesteś wśród nas nieogarnione, albowiem boskie ku nam zejście nie było tylko zmianą miejsca. Te narodziny z dziewicy Maryi, swoboda pełna słucha naszych głosów. Witaj, Ty, co ogarniasz nieogarnionego. Witaj, w ramach wzniosłej tajemnicy. Witaj, nowi noc przeciw budząca niewierny. Witaj, chwałą nieopalona wierzący.
Twojego wcielenia. Widzieli, jak nieprzystępny Boże, stałeś się przystępnym dla wszystkich człowiekiem. Zamieszkałeś między nami, słuchając wołania. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Retorzy, słów wielu miłośnicy milkną przed Tobą jak ryby bezgłośne. Widzimy to Bogu rodzicom. Nie mogą bowiem powiedzieć, jak pozostając dziewicą możesz rodzić. My jednak tajemnicę Twoją podziwiając wołane z wiarą. Witaj, nadzieję Bożej mądrości. Witaj, skarbnico Jego opatrzności. Witaj, która mędrcom wytykasz niemądrość. Witaj, która uczonym wykazujesz nieubóstwo. Witaj, bo przemądrzali badacze stali się mudrcami. Witaj, bo twórcy mitów marnie przeminęli. Witaj, boś rozerwała Ateńczyków siła. Witaj, bo świeczki rybakom napełniasz. Witaj, wyciągająca z otchłani niewiedzy. Witaj, wzbogacająca poznanie wielu. Witaj, korabel pragnący zbawienia. Witaj, bocie płynący przez życie. Witaj, oblubieniczo, dziewiczo. Samym sobą, chcąc świat ocalić i uładzić, przyszedł nieprzymuszony sprawca ładu. A chociaż Bogiem jest nasz pasterz, ukazał Cię wśród nas podobnym nam barankiem i nas podobnych sobie, wzywając do siebie jako Bóg, słyszy wołanie Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Śpieszą do Ciebie dziewice, boś murem im obronnym i wszystkim, co Cię wzywają, Bogu Rodzicu, dziewico. Nieba i ziemi Stworzyciel przyozdobił Cię łaską, o nieskalana, a zamieszkawszy w Twoim łonie, nauczył wszystkich wznosić głos do Ciebie. Witaj, o wzniosła kolumno dziewictwa. Witaj, bramo wiecznego zbawienia. Witaj, pierwszoowocu odrodzenia w duchu. Witaj, szafar powszechny obrodziec Boży. Witaj, która odradzasz tych, co w grzechu są poczęci. Witaj, dająca mądrość tym, co wielostopni. Witaj, odpędzająca tego, co duszę
byśmy ofiarowali Ci chody, tak liczne jak ziarnka piasku, o Królu Święty. Nie osiągnęlibyśmy nigdy godnej miary tego, co dajesz nam, którzy wołamy do Ciebie. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ty, Najświętsza Dziewico, jawisz się nam w ciemnościach, jak światło dajna pochodnia. Niematerialne zapalając światło, wiedziesz wszystkich do poznania Boga. Swoim blaskiem rozjaśniając umysły naszym uczczona wołaniem. Witaj, promieniu słońca duchowego. Witaj, odbicie światłości nieprzystępnej. Witaj, błyskawico duszę oświecająca. Witaj, grobie nieprzyjaciół rażący. Witaj, bo nam wysyłasz światło jaśniejące. Witaj, bo nam wypuszczasz obficie płynącą rzekę. Witaj, obrazie uzdrawiającej sadzawki. Witaj, niszcząca grzechu zmazerka niebno. Witaj, któraś kąpielą obmywającą sumienia. Witaj, zdanie mieszane, w którym radość Cię miesza. Witaj, woni dobry zapach u Chrystusa. Witaj, życie mistyczne i radosnej uczty. Witaj, oblubieniczo, dziewiczo. Udzielić pragnął łaski przebaczenia za dawne winy ten, co duch wszystkich ludzi gładzi. We własnej więc przybliżył się osobie do tych, co oddalili się od Jego łaski, a potargawszy cyrograf ich winy, słyszy z ust wszystkich wołanie Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Udzielić pragnął łaski przebaczenia za dawne winy ten, co duch wszystkich ludzi gładzi. We własnej więc przybliżył się osobie do tych, co oddalili się od Jego łaski. Pan nasz uświęcił Cię i uczcił i nauczył nas wołać do Ciebie. Witaj, w namiocie Boga oraz słowa. Witaj, święta ponad święte świętych. Witaj, arko złocona przez Ducha Świętego. Witaj, niewyczerpana życia skarbnico. Witaj, czcigodny diademie królów do wojny.
jesteś Matko wszelkiej chwały, któraś między wszystkimi świętymi najświętsze zrodziła Słowo, racz przyjąć ten nasz dar. Od wszelkiego nieszczęścia nas broń wszystkich, od przyszłej kary wybaw nas, którzy pospołu do Ciebie wołamy. Alleluja. Alleluja, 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 Drodzy bracia i siostry, zakończyliśmy śpiew Kaskis. Chcemy dziękować Bogu za wykonanie. Chcemy dziękować również śpiewakom, księdzu Markowi i wszystkim, którzy towarzyszyli. I to dla Was, którzy zostaliście tutaj, abyśmy w ciszy i tych wspaniałych melodii na chwilę przeżyli spotkanie z Maryją, którą uwielbiamy. Tym Kościele czcimy również jako królową Polskę. Dlatego na zakończenie polecimy naszą parafię, polecimy naszą ojczyznę, wszystkie trudne sprawy i prosimy o Twoją obronę. i z duchem Twoim.